bagomba kuba bahari Arsenal iterura igikombe cya shampiyona, abitwa abaregenti cyangwa se abahoze bakina ikipe ya Arsenal. Abahawe rero ubwo butumire harimo uwitwa Arsene Wenger, harimo uwitwa George Graham, uwitwa Thierry Henry, Dennis Beckham, Tony Adams, Ian Wright, Patrick Vieira, Robert Pires, David Seaman, Liam Brady, Charlie George, Ray Paul ndetse n'uwa Paul Mason, Freddie Ljungberg, Lee Dixon, Nigel Winterburn, Frank Mika Linton, Alan Smith, Cesc Fabregas, Robin van Persie, Manuel Petit, Mark Overmars, Sol Campbell, Nwankwo Kanu, Ian Wright, Paul Mason, Lee Dixon, Martin Keown, Leon Paro ndetse n'uwitwa Tony Adams, Alan Smith, Charlie Nicholas, Alexis Scott. Abo ngabo nibo batumiwe kugira ngo babe bahari Arsenal iterura igikombe cya shampiyona ku kibuga Selhurst Park, ikibuga cya Crystal Palace. Rero birabaza kuba ari uyu munsi match ikimara kurangira Arsenal iterura igikombe cya shampiyona. Ni mu kanya gato cyane, harabura iminota mike y'amasaha make kugira ngo iyi match itangire. Arsenal yatsindwa n'ubundi ibirori byo kwerekana cyangwa se gutera igikombe cya shampiyona biraza gukorwa uyu munsi, dushyira akadomo shampiyona mu gihugu cy'Ubwongereza, cyane ko twahereye mu kwezi kwa munani tubyirukankamo. Uyu ni wo munsi wa nyuma rero sasa wo kugiterura bakacereka isi yose ikipe ya Arsenal bikora neza. Abo bose rero bagiye babatumira ba Sol Campbell, abitwa ba Charlie George, abitwa ba Dennis Beckham, Tony Adams, Ian Wright, Patrick Vieira, Robert Pires, David Seaman. Abo bose bagiye babatumira kabisa, ndetse n'umutoza Arsene Wenger. Biraza kuba ari ibirori byiza cyane uyu munsi, cyane ko Crystal Palace yamaze kuba yazamura ibiciro bijyanye n'amatike. Bivuze ko Crystal Palace yo uyu mukino iraza kwinjizamo amafaranga menshi cyane. Usibye no kuba yatsinda cyangwa se igatsindwa, Crystal Palace iraza kwinjiza amafaranga menshi avuye muri stade. So ahangaha kabisa ubona yuko ari business nziza iba yakozwe n'aya ma equipe matoya kabisa, bamaze kuba bazamura ibiciro by'amatike. Ari nako kandi uyu mukino bawuhaye umusifuzi witwa Farayi Harama, akaba ari umusifuzi uza ko wasifura umukino wa Crystal Palace na Arsenal ku myaka 32 rero. Aje ko wasifura umukino wa mbere we kabisa, ari nako kandi anawo wa nyuma muri iyi season aje kuba yasifura. Uyu muhungu rero muri kariyeri amaze kuba yasifura imikino igiye itandukanye. Ni umusifuzi w'imyaka 33 niwe ugiye kuba wasifura uyu mukino kabisa, kugira ngo Arsenal irebe uburyo ishobora kuba yakitwara neza cyane. Ikindi bamenya kandi kuri uyu mukino Arsenal match ikimara kurangira baraza kuba basohoka mu kibuga baje mu rwambariro, baje kuba bakuramo imyenda nyine ya away team cyangwa se imyenda bambara iyo basuye. Birumvikana baraza gusura Crystal Palace igomba kwambara imyenda yayo na Arsenal ikambara imyenda yayo. Rero nyuma yuko bari buze kuba basoza match, Arsenal aza gusubira n'ubundi mu rwambariro ije kwambara jeze zayo cyangwa se imyenda yabo yo mu rugo abe ariyo bifashisha kugira ngo barebe uburyo basebura igikombe cya shampiyona. Birumvikana gusebura igikombe cya shampiyona ugisebura wambaye nyine jezi yawe yo mu rugo. Ubwo ni Arsenal iraza kuba yambaye imyenda itari yo mu rugo, ariko mu guserebura igikombe kwa kundi babambika imidari bari kuri podium, ni bari gutyo nayivuga. Baraza gusura muri dressing room bambare noneho amakabutura y'umweru, amasogisi y'umutuku ndetse n'imipira y'umweru n'umutuku bivanze, kugira ngo bagire gute babe baza bigaragaza baserebura igikombe cya shampiyona. Birumvikana Arsenal aza gusubira mu rwambariro ihindure jaze cyangwa se imijozi bambaye, noneho bakuremo iyo bari bambaye basura Crystal Palace, ahubwo bambare iyabo yo ku kibuga cyabo. Birumvikana kugira ngo ibintu bimere neza. Harateganwa rero yuko n'ubundi Arsenal Mikel Arteta nk'ibisanzwe araza kuba yazanye cya gisaha kinini, cya gisaha kiba kimanitse kuri Emirates, bakimanika kuri stade ya Crystal Palace kugira ngo bibe byaza kuryoha cyane. Ikindi kandi uruhande Arsenal buze kwasereburiramo igikombe ruraza kwa rwiganjemo amabara y'umweru n'umutuku. Birumvikana kugira ngo amashusho ataza kuba yavangiwe cyane n'abafana ba Crystal Palace. Ako ngako rero nako ugomba kuba wakamenya neza cyane 5 kuri 5.
ndatekereza umufana wa Arsenal uyu munsi arishimye cyane. Ariko hari akantu nabonye Mikel Arteta akomoza ku bafana bo mu gihugu cy'Ubugande avuga ati kabisa Uganda mwarakoze cyane. Shabona ko Uganda kabisa abafana Arsenal pe abafana Arsenal, ariko nanone hari abantu nabonye bagenda babikomplaininga cyane. Abanyarwanda benshi baravuga ati se ibingibi babikorera mu Rwanda byo kujya mu mihanda mugafunga imihanda, kandi koko amungana mu Rwanda ntabwo byakunda. Ntabwo hagarika imodoka zirimo kujya mu ngendo zabo ngo rajya guserebura igikombe cya shampiyona ya cyangwa cya Arsenal. Rero mu Bugande ho ibyo ngibyo byose byarabaye, ngire ngo mwaje mubona amavideo bahagarika mu mihanda kabisa, ubona yuko barimo gufana biteye ubwoba. N'uyu munsi hateganyijwe igikorwa cyo kujya naberekana igikombe, ubona yuko kabisa ari abantu bafana bya kinyamwuga. Ikindi kandi kujyana na page ya Arsenal bagize gute, batangiye gufollowinga abafana bo mu gihugu cy'Ubugande kabisa, bavuga bati muri Afurika birasa naho Uganda ariyo isa naho yagaragaje neza gufana ikipe ya Arsenal cyane. Ubwo namwe muraza kumbwira muri comment impamvu mu Rwanda birashobora kuba byabaho, ariko abenshi bahuza ku kijyanye n'umutekano, baravuga bati ntabwo polisi yagukundira kwisanzura mu muhanda. Buriya ngo no kwishima ngo ukagenda usakuriza abantu ngo ntabwo byemewe, ariko ubwo ngubwo ntekereza ko ibyo ngibyo byaba ari ibihuha. Ntekereza ko polisi ntabwo yavuze umuntu kwishima. Namwe muraza kumbwira muri comment, ariko si uyu munsi murasereburira hehera? Murasereburira hehe? Muserebure neza kabisa. Ibintu bijyanye neza igikombe baraza kuba bakibereka uyu munsi. Ikipe igiye kuba yakizamura ikimanike kitwereke cyane ko ari igihe kirekire dutegereje. So mu kanya gato cyane rero Arsenal iraza gukinana kuri Palace, ariko nkuko naje mbigarukaho nibasoza match Arsenal iraza gukora imyenda yari yambaye ikina irimo gukina. Ubwo byashoboka niba ari umukara baraza kuwukuramo baje muri dressing room baje kwambara noneho umutuku n'umweru. Baze rero noneho batwereke igikombe Maximilian bakizamure. Command nabonye Bruno Fernandes nawe atwaye igihembo cy'umukinnyi mwiza wa sezo. Benshi bagendaga bavuga ngo Declan Rice, ariko sinzi impamvu umuntu atwaye igihembo kandi ataratwaye igikombe. Gusa nyine bafite ukuntu baba barabitekereje. Reka tugeze turebe mu kanya gato cyane, tuzagaruka turebe noneho ese noneho ibihari ni ibihe. Isoko ry'abakinnyi Arsenal iracyari bize cyane, ariko ababikoraho ababishinzwe barabikora. Andrea Berta ntabwo aryamye kuri Julian Alvarez.